Imandar ókkolólla Allar imandari edde wafadarir kissá. Adoijja bái boináin ókkol, aiyó tuáñrár fúañijja ókkol loi aram gorí boói zoógoi. Añárár zindigit ofúrani duk. Hétolla iín fúniyoré dil cánti gorí faro fán gom gorí fúno. Kissá ókkol ziín Allar pak kitafot asé, híine añáráre kessú zoruri sis ókkol cíkait fare. Tuáñráre e kisságin fúnibollá, edde cíkibollá ar híinor baabute báfibollá dawot diya zar. Agor agor zobanar nobi ókkolé edde imandar manúic ókkolé e kisságin barbar fúnito, ítarar dil demakoré buz dibollá, ar Allaye ítarattú ki acá goré dé yíanoré buzíbollá, aró Allar muhábbot, doiya edde wafadari buzíbollá. Zeéñtte añára imandar ókkolór mesálgunoré saái, héeñtte añára kessú cíki fari. Zettót añára ítarar gom mesál iín dekí, añára mesál mozin cíki soli fari. Ossé maincóttu kessú gollot goijjé dé mesál tákile, híinottú yó kessú cíki fari. Ossé maincé kisságinot gollot goijjé dé ói tákile úddua, mogor híine Allar wafadariré daháibou. Aró zettót añára híinoré diyán di, híinor zoriya hámaka añárár iman onekgáne taza óibou. Aiyó, aijja añára nobi Ibrahím aláihissalamor kissáre Touratottú fúni sai. Nobi Ibrahímor zobanat mazé maincé Allar baabute hom zanitó. Agor agor zobanat héçe hom nobi accíl dé hétolla. Allaye nizor baabute hotá ókkol nazil gorí bicí zahír nógoittó. Mogor nobi Ibrahím aláihissalamor zobanat mazé Allaye nizor baabute bicí nazil gorá cúru goijjé. Hétolla bóli híbar kissá bicí zoruri ói aiccé. Kissá híinot mazé Allaye nizor baabute edde nizor erada ókkolór baabute daháiye. Hé thaimot mazé nobir nam Ibrahám accíl. Hétolla kissá yiánot Ibrahám hoói dhaka giyé. Allaye zettót nobi Ibrahám aláihissalamoré nobi Ibrahím hoói nam dhaka cúru goijjérar, nam hían Ibrahím hoói bodoli giyói. Aiyó, añárár fúañti kissár foóila híssagáne ki hoódde fúni sai. Ekdin thík duijjá beilot nobi Ibrahím zeéñtte mori gasór dháke híbar thambur duarot boói tákkil, héeñtte Allaye híbaré héçe dahá diyé. Iín de asé hédin duijjá bicí goromor thaimot. Nobi Ibrahíme suk tulí saádde, atíkka tin zon manúic híbar híkka aiyér. Baade híba híanottú duñri uçí zai, hítarar muúntu meçit uñíto fúri sálam zanaiyé. Tarfore nobi Ibrahíme hoódde, "Añár malik, zodi tuñí añálloi kúci óile, tóile tuñí añáre farái nozaiyó goi. Aññí tuáñrálla faní anái, tarfore tuáñra beggúne théng dui e gasór sábat mazé zirai faribá. Ar aññí tuáñrálla kessú háibolla hána anái, ziíne néki tuáñráre taakot dibou. Baade tuáñra tuáñrár rasta loi zaigói faribá. Añáttu tuáñrár hédmot goritó mone hoór, kiyólla hoilé tuáñra añár górot atíkka aiccó dé hétolla." Hítara hoódde, "Faribóu, tuáñttú zendhila goritó mone hoó, héndhila tuñí goró." Tói nobi Ibrahím duñri thambur bútore Sárar héçe giyé, ar hoódde, "Toratori bicí gorí moida lo, ar híin loi ruthi bano." Baade nobi Ibrahím duñri duñri gorur zákor héçe zai, boli haról górúa basí loi híbar gulamoré hára toiyari goríbollá diyé. Tarfore nobi Ibrahíme goru zibá toiyar goijjé, híba ar kessú dut edde doi loi ainné. Baade híbaye hé manúic tin zon híinoré hédmot gorér. Ar híya Ibrahím hítarar dháke gastala tíai táikke. Hítara nobi Ibrahímottú fusár gorédde, "Tuáñr bou Sára hoçé?" Ibrahíme hoódde, "Uçé, thambur bútore asé." Tarfore hé tin zonottú ekzone hoódde, "Aiyédde bosór e thaimot mazé aññí hámaka abbar waafes tuáñr eçé aiccúm. Tuáñr bou Sáraye uggúa fua faibóu." Sára duarot tíai Ibrahímor fisóttu híin fúni tákkil. Hé thaimot mazé nobi Ibrahím edde Sára bicí burá óigiyói, ar Sárattu fua óibar thaim nái. Tarfore Sára mone mone háñciyóre hoódde, "Añáttu fua óibar boc nái, ar añár hócomó burá óigiyói. Aññí añár hócomottú ki kúci faiyúm?" Tarfore Allaye nobi Ibrahímoré hoódde, "Sára kiyólla háñcedde, ar hoódde, 'Aññí keéngorí hámaka e burá bocót mazé uggúa fua faiyúm?' Allaye nofaré dé héndilla kessú asé néki? Aiyédde bosór e thaimot mazé aññí abbar wafes tuáñr eçé aiccúm, ar Sáraye uggúa fua faibóu. Sára dhoraiyóre misá hotá hoói hoódde, "Aññí nóhañcí." Mogor Allaye hoódde, "Noó, tuñí háñcco." Agor kahánit mazé Allaye Ibrahím loi hotá hoiyé. Allaye zeéñtte híba loi wada goijjíl, héeñtte híbaye oinor cokól loi nizoré dahá dil, ziyáne híbar házirire daháil. Mogor añára ehón kessú oinno dhoilla dekí. Ehón hé nobi Ibrahíme wadagánore kobul goijjíl, edde hótna górare ekkán sinnó hísafe loóil. Ar zeéñtte tin zon manúic híbar hañsé accíl, héeñtte híbaye ennán buzí faijjíla, hítara Allar torfóttu aiccé dé híyan. E kaháni edde hé manúic ókkolor dúara sáf gorí buzá za dé, ziyán néki ek mikkáttú sailé hítara manúic, edde oinno mikkáttú báfi sailé hítara Allar hóborgúa ókkol. Edde arek mikkáttú sailé buzá za dé, hítara nobi Ibrahím loi Allar sóiyi házirire dehá. Iín óilde beggún sóiyi Allar taakotor raski. Ibrahíme Allar házirire buzí faijjé, edde híbar ebadot goijjé, ar hé manúic ókkolóre céba goijjé. Tói baade hítara híbaré hoódde, ek bosóror bútore Ibrahíme uggúa fua faibóu, híbar bou Sárar feçottú. Zendhilla ehón fúinno, Allaye Ibrahím loi wada goijjíl dé, híbar boncó ókkolóre uggúa bicí dhoóñr zati banaibóu hoói. Mogor Ibrahímottú honó fua nuaccíl, edde híbar bou Sára báza accíl. Tuáñra zano, Sárar goróni Házarar dúara keéngorí bou banaiyóre uggúa fua faáil. Mogor Allaye wada goijjíl dé, Ibrahíme keramoti loi e burá boicót mazé ar uggúa fua faibóu hoói. Allaye fua diníware rahámot goríbou. Mogor Allaye ze rahámotgín zatir uore goríbou, híin aibóu dé Sárar fuar zoriya. Boóut bosór age Allaye foóila wada goijjíl dé híyan e bosór ói aibóu hoói hítararé hoór. Hítara sóiyi bicí kúci óil. Mogor Sáraye zehón híyan fúinne, héeñtte híbaye háñcce. Kiyólla hoilé, híbaye híyan biccác nógoré. Híbaye forodar arguale tíai híin fúnat accíl. Hítara dunízon bicí burá accíl. Endilla keéngorí óibou? Allaye zeéñtte Ibrahímottú fusár goijjíl, híba kiyólla háñcedde, hétunot híbaye misá hotá hoiyé. E kahéniye añáráre Allaye Sárar misá hotá hoiyé dé híanoré keéngorí zuab diyé, hían nóhoó. Añára zani dé, Allah híbar hotát bicí fakka dé hían. Ar Sárattú uggúa fua óiye, zar nam óilde Isák. Maincé biccác gorók ba nogorók, híbar wada honódin nobodole. Híba óilde bicí forhézgar. Añárár iman bicí komzur de údda. Aijja añára ekkán bicí zoruli sébok cíkki. Agor thaimot añára fúnilam, Allaye manúic ókkol loi hotá hoó, ar hítarar dukkóre deké, ar hañdahaçiré fúne. Mogor e kahánit mazé añára híattú aró dhoóñr ekkán sóiyiré zani faijjí. Allaye añárár fúañti táki fare. Ibrahím e duniyait accíl dé thaimoto Allah nobi Ibrahímor dháke accíl. Keéngorí óiye dé hían añára nobuzít fari. Mogor Allaye dehá de híba añárár fúañti e duniyait asé dé hían. Ehón zeéñtte Ibrahím Allar wadar ekkán híssa óiye, ar híbaré Allar góror manúic hísafe dóra giyé. Héenot Allah híbar hañsé aiccé, ar híbar wadaré abbar noiya gorí goijjé. Fottí zatiré rahámot goríbolla nobi Ibrahímor nosól hísafe. Tói híin fúniyoré keéngorí añárár iman taza gorí faijjúm? Keéngorí imandarir sáate añára zindigi haçai faijjúm? Añáráttu kissár baabute mur gorí báfa foribóu, ar wafadar Allar taarif gorá foribóu. Súalginor baabute zuab dibollá kucíc goríyo. Hás gorí añáre edde honókiyóre híinor baabute zuab doonnán fóros noó. Mogor e súalgine tuáñráre fáida dit fare buzíbollá. E súalgun sóiyi edde gollot dóribollá noó, bólke íine Allar wafadarire edde muhábbotóre aró cúndor gorí sáf gorí buzíbollá modot gorít fare. Essá tolla tuñí nobi Ibrahímor zagat de héndila báfo, tuáñttú hondila lagitó? Endila gorí Alla tuáñr hañsé aitó bóli. Allaye zodi tuáñr hañsé aitó, edde tuáñr fúañti hána háito, tóile tuáñttú keén lagitó? Zodi honó ek dhoilla Alla añárár fúañti tákito bóli, tóile híane ki tuáñr zindigit edde hálot ókkolór baabute báfa bodolitó? Allar bodolar baabute tuáñr báfa hondila óito? Aijjar akéri súal óilde, Alla ki híbar baiccá manúic ókkolór hañsé nizoré dahá dil, edde hítara híbar sóiyi bodolaré zani fare fán wada goijjíl dé néki? Bilkúl noó. Allaye ehóno fóijjonto saádde fottí zator manúic ókkol híbar manúic ói aibólla, edde híbaré manibólla, tuñí cóo. Añár fúañti cámil óiyoré e forhézgar manúic ókkolór cúndor kaháníre edde Allar wafadaríre fúinno dé híanolla tuáñre cúkuriya. Assalamu alaikum.